warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Mamaku. Kali ini aku mau kasih tutorial tentang penggunaan mesin jahit mini. Mari kita buka. Ini ada buku panduannya. Wah, ini ada mesin jahitnya. Ini mesin jahitnya. Wah, ini juga ada benangnya. Oke, kita buka mesin jahitnya. Maaf ya guys. Oke, ini mesin jahitnya guys. Ini ada tesnya, ini ada mouse-nya. Oke, aku kasih tahu cara penggunaannya. Ini ada 2 lubang. Yang pertama ini untuk ini ya. Yang kedua, yang lubang besar, agak besar untuk chestnya. Oke, aku kasih tahu caranya. Ya. Ini mouse-nya kita anuin di atas. Kalau chestnya dianuin di bawahnya. Ini ya, bawahnya. Setelah itu chestnya kita ancepin. Ya, kita ancepin. Kita ancepkan kita tancapkan ya. Kalau sudah, ini udah nyala ya. Ini pasti udah nyala. Nah, ini. Nah, kalau yang ini untuk nganuin jarumnya ini, ngatasin ke bawahin. Terus ini benang untuk yang di bawah. Setelah itu, kalau yang ini untuk untuk nggak tahu deh pokoknya. Nah, kalau yang ini, maaf ya guys, tadi aku keliru, ini buat on dan off. Nah, kalau ini buat kecepatan dan kelambatan. Terus, maaf tadi juga salah. Ini bukan tempat untuk benang di bawah, tapi namanya skoci. Tempat skoci. Nah, ini untuk pemotong. Ya, jadi kalau kita udah jahit, habis itu mau ngepotong, itu nggak usah pakai gunting, tapi langsung ini aja bisa. Setelah itu, ini ada lampunya juga. Tuh, guys, ada lampunya kan? Oke, mari kita coba. Ini kita nyalain ya. Tuh, ada lampunya kan? Kita tutup mana ya? Nah, ini udah nyala lampunya. Setelah itu tadi ada kain ya, gratis kain. Oh, ini ya guys, kita coba menjahit. Oke, kita gabungkan seperti ini. Kita jahit yang ininya. Coba guys, ini kita tambahin dulu. Kita jahit ya. Oke, ini masnya. Oh, siap guys. Setelah itu, oke, kita jahit guys. Oke, hasil jahitannya seperti ini. Oke, sampai segini dulu ya guys ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dengan video sebelumnya juga loh ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.